Streik jätkub. Tallinnas osaleb streigis veel 22% õpetajatest ehk pea 900 pedagoogi. Õpilastele tähendab see jätkuvalt palju iseseisvat tööd. 1944. aastal Tallinnasse deporteeritud Prantsuse juutide mälestuskivi juures Lasnamäel mälestati holokausti ohvreid. Tere, eetris Tallinna uudised. Alustame viimase aja põletama teemaga õpetajate streigiga. Tallinnas jätkab streiki umbes 22% õpetajatest. Koolid on oma õppetöö korraldanud erinevalt. Osadele õpilastele tähendab see palju iseseisvat tööd. Teine õpetajate streigi nädal algas taas meelevaldusega Toopial, kus peale õpetajate endi osalesid ka õpilased ning isegi teiste erialade esindajad. Täna see arrogantse suhtumisega me leiame, et kõigutatakse põhimõtteliselt Eesti riigi alustalasid. Päästekomandod, samamoodi nüüd õpetajad, läbi rääkida ei soovita, lahendusi otsida ei soovita ja lihtsalt poetakse peitu väite taha, et raha ei ole. Streik peaks jätkuma senikaua, kuni tuleb tulemus. Meie oleme valmis ka iseseisvalt õppima ja toetama oma õpetajaid. Tallinnas streigib praegusel hetkel pea 900 õpetajat. Ehk siis eelmisel nädalal streikinud õpetajatest otsustas jätkata iga neljas. Kõigist pealinna pedagoogidest streigib veel 22%. Tänase seisuga me näeme ka seda, et ikkagi väga paljud koolides on õppetöö taastunud. On jõutud vähemalt põhikooli mõttes ikkagi tava seisundisse. Kõige rohkem on streikijaid Tallinnas reaalkoolist, Vanalinna hariduskolleegiumist ja Gustav Adolfi gümnaasiumist. Viimasest osaleb praegu streigis pea 60% õpetajatest. Sellest olenemata Gustav Adolfi gümnaasiumi õpilased käivad koolis edasi. Lihtsalt streikivad õpetajate tundid ajal, esimese kuni kuuenda klassi õpilased vaatavad õppefilme ning vanemad lapsed saavad nii-öelda vabama tunni. Võimaluste piires sisustame ise need tunnid, aga olenevalt kooliastmest siis saab kasutada iseseisvaks tööks ja õppimiseks. Märuliks veel läinud ei ole? Ei ole. Koolimajad on veel suhteliselt ikkagi vaiksed. Aga näiteks Linnamäe Vene Lütsiumis streigib praegu 50 õpetajat ning seal tehakse seega iga päev tunniplaanid ümber, nii et streikivate õpetajate tunnid jääks päeva algusesse või lõppu. Sisuliselt võib küll seda ütelda, et streikivate õpetajate tunnid jäävad ära. Kui on võimalik, siis korraldatakse asendust, aga nüüd täiel määral siis seal õpet ei toimu. Kuuldavasti on Tallinnas ka mõned õpetajad, kes küll streigivad, aga siiski õpetamist vähemalt eksamit sooritavatele klassidele on mingil moel jätkanud. Tallinna uudistele seda infot ükski õpetaja siiski ei kinnita. Natside surmalaagri Auschwitzi vangide vabastamise aastapäeval on Eestis, nagu ka paljudes teistes maailma riikides juba paarkümmend aastat tähistatud rahvusvahelist holokausti mälestuspäeva. Tallinnas meenutati holokausti ohvreid Lasnamäel. 1944. aastal küüditati Tallinna linna ligikaudu 300 Prantsuse juuti, keda toodi Prantsusmaalt Transi linnast konvoi number 73 rongiga. Mõned inimesed saadeti Lasnamäe sõjaväe lennuväljale tööle, kuid enamus saabunuid hukati. Nendest jõudis koju 22 inimest. Ja tegelikult kõik need aastad, nende sugulased on käinud Eestis. Ja nende initsiatiivil on tegelikult need mälestusmärgid Tallinnas ju paigutatud. See on terve kollektiiv inimesi, kes mõtleb sellest. COVID-i ajal see natuke jäi nagu pooleli, aga nüüd nad on kõik väga vanad juba. Ja sellepärast nad ei käi siin. Inimeste organisatsioon Convoy 73, see on nagu püsiv tänani. Ja meie poolt olid suured organisaatorid, Faina ja Avi Dobrist. See on nagu nende initsiatiivil, nad käisid need inimesed Prantsusmaalt. See on terve niisugune pikem lugu. Mälestuskivi Tallinna deporteeritud Prantsuse juutide auks avati Lasnamäel Narva maante ja Lavamaa tänava nurgal 10 aastat tagasi, 2014. aastal. Mälestuskivi püstitati seal kunagi asunud vana lennuvälja põhjaossa. Ma usun, et ta on oluline nii Lasnamäe jaoks kui ka tegelikult terve Eesti jaoks, sest mida rohkem me räägime nendest sündmustest, mis siin toimusid aastal 1944, mida rohkem me räägime noortele sellest, seda rohkem on lootust, et nad kunagi ei kordu sellised jõhkrad ja inimvastased kuriteod. Ma aheinu ve ahjoteinu, agdoshim ve atoorim,
שנהרגו ושנשחטו בשואה איומה ויצרור בצרוב החיים את נשמתם אדוני הוא נחלתם וינוח על משכבם בשלום ונאמר אמן Tallinn hakkab koostama 2035. aasta ringmajanduse arengukava. See toob selgust ringmajanduse tähendusse nii jäätmehoolduses kui ka üldiselt igapäevases eluolukorralduses. Ka Tallinna loomeinkubaatoris on 5 põnevat projekti, mis kõik on suunatud ringmajanduse edendamisele. Tallinna loomeinkubaatori eesmärgiks on tuua ettevõtete, linnateenuste ja ka inimeste igapäeva ellu juurde ringset mõttelaadi. Eestis ostetakse aastas 16400 tonni uusi rõivaid ja kodutekstiile. Keskmine neljaliikmeline pere viskab aastas ära umbes 280 riideeset. Projektiga Baltic Two Hand proovitaksegi vähendada just tekstiilijäätmete teket. Ja arendada ettevõtteid, et nad võiksid rohkem kasutada põhimõtteid, mis siis hoiaksid tekstiile võimalikult kaua ringluses. Et projektis osalevadki siis partnerid neljast riigist, Eestist, Soomest, Rootsist, Lätist. Projekti käigus läbi viidud uuringust selgus, et inimesed sooviksid teise ringi riideid soetades, et need oleksid esinduslikumalt presenteeritud. Selline võta kasuta viska ära majandusmudel, majandussüsteem, mis meil väga pikaaegselt on olnud, et see vajab muutmist, sest muul moel ei ole meil võimalik saavutada kliimaneutraalsust. Umbes poole meie süsiniku heitest tekitab see, kuidas me asju toodame, kasutame ja mida me nendega siis nende elu ja lõpus teeme. Ja kindlasti kui osta asju, siis vaadata, kuidas nad on siis toodetud, kas nad on ringselt toodetud, jätkusuutlikult, et sellised asju järgida. Tallinna ringmajanduse arengukavaga luuakse seoseid linna teiste tegevusvaltkondade, programmide ja suundadega. Mõtestatakse lahti, kuidas osaleb ringmajandus teiste valdkondade eesmärkide elluviimises ja vastupidi. Näiteks ringsed ärimudelid, toote ja pakendi elukaar, ringsed teenused, tööstusjääkide ümbertöötlemine ja nii edasi. Tallinna linn on kõikides projektides meile oma nii-öelda heakskiidu ja kooskõlastuse annud ja väga suurt huvi väljendanud, et Tallinna linna sihtasutusena me seda huvi siis ellu viimegi. Maardus asuv EKT Ökobio biogaasi tehas tootis 2023. aastal kokku 600 000 kuupmeetrit biometaani ning kasutas selleks ligi 10 000 tonni kodudest kokku kogutud biojäätmeid. Kogu toodang võeti kasutusele transpordigaasina Tallinna linna transpordigaasibussides, mis sõitsid sellega 2,24 miljonit kilomeetrit. Möödunud aastal kaeti aktsiaselts Tallinna linna transport lepingu partnerite poolt gaasibusside kütuse vajadusest biometaaniga 46%. Novembrikuus saavutati pea 68%, ütles linna transporti juhatuse liige Kaido Padar, kes lisas, et 2025. aastaks on loodetavasti kodumaise biometaani tootmine jõudnud kogusteni, mis suudab gaasibusside vajaduse täielikult katta. Tallinna kesklinna valitsuse Facebooki lähel on avatud kesklinna algkoolilaste joonistusvõistlus Minu parim sõber, kuhu seekord saabus lausa 211 pilti. Konkursi rahva lemmikud selguvad Facebooki hääletuse teel ning 27. enim hääli saanud töödest pannakse kokku kunsti näitus, mis avatakse pidulikult 12. veebruaril Tallinna linnavalitsuse hoones. Kõik oma joonistused konkursile saatnud 211 kesklinna last saavad linnaosa valitsuselt tänu täheks väikese kingituse ning 27 võitjat ja nende tublid õpetajad saavad autasustamist seremoonial auhinnad ja tänukirjad. Hääletamine läheb lukku 3. veebruaril. Tallinna linnas on säilinud märkimisväärne samblike ja sammalde mitmekesisus. Linnas leidub ka Eestis ohustatud ja kaitsealuseid liike. Viimasel 2 aastakümnel on Tallinnast leitud ligikaudu 1/3 Eesti sambliku ja samblaliikidest. Tallinnas kasvab 78 liiki samblike ja 22 liiki samblaid, kes on ohustatud või ohulähedaste liikidena kantud Eesti punasesse nimestikku. Läbi aja kokku on Tallinnas leitud
samblike ja sambleid mõlemaid peaaegu pool kogu Eestis olevatest liikidest. Eestis näiteks samblike kokku on teada veidi üle 900, nii et on ikkagi mitmetes sadades. Ja käesoleval sajandil siis viimase paarikümne aasta jooksul on mõlemaid nii samblike kui sambleid leitud siis umbes kolmandike Eesti liikidest, aga tööd alles käivad. Nii et me loodame, et me leiame juurde, et siin on veel kõvasti avastamisrõõmu ees. Kuigi viimastel aastatel on Tallinnast Eestile leitud kolm uut sambliku liiki ja üks uus samblaliik, on seni kõige üllatavam hoopis teise kaitsekategooriasse kuuluvate rohetilksambliku ja männisoomussambliku suurte ja väga esinduslike leiukohtade avastamine. See on nüüd üks väärtuslik vana männike, palumännik ja siin kasvab kaitsealustest samblikest ja üldse ka väärisõlupaiga liigiga on tegemist männisoomussamblik. See on teise kategooria liik, mis kasvab just sellistes vanades männikutes, mis kunagi ammu on põlenud. Et selles konkreetses kohas see põlemis jälgi praegu enam näha ei ole, aga kuna need männid siin vanema põlvkonna puud on umbes 200 aastat või isegi veidike peale, siis see võib olla ka vabalt põleng olnud 100 aastat tagasi või millelgi väga ammu. Ja männisoomussambliku siin on paljudel puudel. Et praegu me oleme siis Pirita kloostrimetsas, aga Tallinnas ka näiteks Nõmmel kasvab seda liiki. Kalamaja muuseumis toimuvad kokkuandusüritused sarjas Kalamaja maitsed. Kohtumistel valmistavad huvilised Kalamaja praeguste ja kunagiste elanike juhendamisel maitsvaid roogi. Näiteks veebruarikuus küpsetatakse koos leiba. Kohaliku muuseumi juhataja Kristi Paatsi sõnul on vanematelt kalamajakatelt kogutud erinevaid retsepte. Seal leiab kalatoitegi. Kõiksuguseid muid kalatoite on kalamajas ka kindlasti aegade jooksul tehtud ja tehakse ka täna. Et ma ei tea, kas nüüd oluliselt rohkem kui Pelgulinnas või mujal. Muuseumil on oma köök, siin on pliidil keedetud suppi, särisenud pannid ja tehtud magustoite. Kogukonna elanikud saavad kohale tulla ja kokkamisega tegelda. Me oleme ka kogunud sisse ja palunud inimesi kalamajast siia muuseumisse teistega koos kokkama sellisele kalamaja maitsete kokkamisõhtule ka nooremaid inimesi näiteks, kes täna elavad kalamajas, aga nad on näiteks palju reisinud. Valmistatud on ka võõrapäraseid roogasid. Keedetud taisuppi, tehtud Mehiko kui araabiapäraseid hõrgutisi. Meie muuseumis viibimise ajal valmistas kohalik proua Pille Okas kaasavõetud kraamist spinatisuppi ning keetis putru. Toidu tegemine lendas naise käes. Kokku tulnud lasid tehtud hiljem ja maitsta. Erinevaid kalamaja maitseid saab proovida kevadeni. Veebruaris on me seoses Vabariigi aastapäevaga leivaküpsetamine, 15. veebruaril siis. Aprillikuus tullakse tegema meile borši. Tuleb ukrainlane tutvustama oma kodutoite siis. Kalamaja muuseumi teeb eriliseks Seanne tee. Kui teistes muuseumites tavaliselt teed ei pakuta, siis siin juhataja valabki mulle tassikese kuuma jooki ja degusteerime järele, kuidas maitseb kalamaja tee. Muuseumi külastusjuht soovitab kokkamisele tulekuks teha eelnevalt broneering, sest huvi on suur. Fienta portaalis saab siis osta endale pileti ja seda saab siis näidata meie kassas. Lähipäevade ilm lubab tugevat tuult, vihma ja plusskraade. Tallinna ilmast kohe lähemalt. Ühel vastu teisipäeva on ilm pilves, õhutemperatuur ulatub 0 kuni plus 1 graadini. Homme päeval püsib samuti pilves ilm. Temperatuuri osas suuri muutusi ei ole, kraadid püsivad 0 ja plus 1 graadi ümber. Kolmapäeva öösel on ilm pilves ja hakkab sadama vihma. Soojakraade on 0 kuni plus 2. Kolmapäeva päeval sadul hakkab ilm püsib pilves. Õhutemperatuur kõigub 1 ja 2 plus kraadi vahel. Ööl vastu neljapäeva on pilves ilm, hommikupoole võib hakata sadama. Sooja tuleb 0 kuni plus 2 kraadi. Neljapäeva päeval ilm selgineb, on oodata päikest. Plus kraade on 1-2. Meie poolt ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saab järel vaadata YouTube'i Linnameedia kanalist. Kohtumiseni!